Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taram noksari. Ngasiso Manipuri Itihas ki wari paringda kabui salang maiba amasung kabui phurup loinana maidingu nongda lairen pakhang bagi matangi wari matek khara miyamgi damak puduna laksari masi amuk taminarase. Moirang Kanglirol gi tangkak amada asaw tahudang lauramba kabui singsang lakpa salang ningthaw asebo miyam nadi amadi Moirang Kanglirol na kabui salang maiba hairaga hena khangnari. Aseng badi Moiranga kabui salang maibaga khangnabadi kabui salang ningthaw oina khangnakhibani. Adubu mahakki angakpa phangna khang hairaba laiwatinwa amadi ana layengda haisingba maibagi thaudang ado ubadagi mahakpu kabui salang maiba haina hena sakhangna khibani. Kabui salang maiba maibagi sinpham khakta natte lainga kanglonda yamna haisingba hiram pumnamakta sapsana khangba asengba ningthaw amani. Mahakpu kabui khunchep mapal ngakpa singsang lakpa salang ningthaw haina sukhang nei kabui phurup ki ningthaw bu lakpa haina sukhang nei. Kabui salang maibagi mafamda yeknaba leite asan mirai leite magi masamakni khanjaba khambagi mang taknanaba thabakta tawriba nongbanbu pamba kaina sokpada kabui salang maibana layengkhibagi wafam Moirang Kanglaironda mayek sengna piri masimakna sapsaba khudam changdamni. Kabui salang maibagi maramda kabuigi oina aiba lairik laijadrabasu Moirang Kanglaironda mayek lana yauri Moirang Praba amadi penasakko ojasingna kabui salang maibagi matik magunbu saithaduna inot hapiduna sayek saida haiba ojasingna matam pumnamakta inauta nauduna yokhat piduna thambiri. Maina isingna lairiba fawba nauduna ta lairagadaba puwari gi tangkak ama oirabani. Masigi su mathakta ahanbada hizam anganghalgi khamba thoibi saireng ani subada sarang them bormani gi Moirang Sayon ahum subada koklai thomit tera kaithel Imphal na phongba kabui salang maibagi mapok asina singba lairik kaya kayana Moirang Kanglairon amadi kabui salang maibagi matik magunbu mayek seng na thambiri. Manipurda ngalingai matamda kabui phurup ki sangngairaba singgi minggi mamangda phurup ki ming hapase sanarami madudi Moirangi Loktak patta paubilai hat kheba kabui tomba kabui lanthaba kabui ru kabui lamsang amasung kabui maimu asina singba hairiba saknairaba mioi singa se Moirang Kanglairon Kristagi ahanba satabdida thokhibani hainariba poireiton khunthok saitharol kombaban singba lairik singda mayek sengna yauri. Kabui khulgi wangmada satlaga kabui masa Manipurgi wangmada satlaga Manipuri masa India gi wangmada satlaga India masa asumna masagi masak takpa haibase masana tarabu wafamni. Kabui gi ta khausarol Manipurda ta khausarol laiba singgi manungda kabui khausaron asiso amani. Manipurgi sana konungna sahi khudingi pangthokliba Sri Sri Durga Puja gi mangani chanba aroiba numit kwak jatra gi thoramda kabui khausaron asengasi fawba leptana khausari lakadoriba sahi kayadasu kabui khausaron se khausa khigani asigumba matik lairaba khausaron se Manipurgi ningthau singasi naduna laibak ngaklamlibani. Manipuri ariba puwari nainarakpada kabui kanthoklaga satpa sungya yaroi. Lupaibam kauru sing ase kabuina lagang phaiba laining thaugi khongdafam hairga khangnei lagang laining thaugi masunupi thangjing taijang masagi mamo oina luhongba namita nungai ai phaba matik magul laiba imung oibana isai nongmai saktona harau mathoi karingai luhongba thilakpada thengkhibadagi ningthi khungi khunthak yaurakpada thengle ngasidi asida leklasi haikhi. Ningthi khul yausilakadore ningthi khulda leklurasi haibada luhongba laklaga migi khunda lekpadi haunade haiduna ningthi khunthakta ahing lekhi. Adubu nongalakpa matamdadi luhongba thilakpa mi pumnamak kaina yauna potchai pumnamak loina nung onkhre madudagi hauna ngasi fawba luhongba thinbada ahing lekpa tahoide haina kabui singna wari nari. Hairibu wafamado ngasi fawba kabui singna lupaibam kainagi khubam haina khangnari. Nung onkhiba mi amadi luhongwada porakpa potchai pumnamak haujik phawba nung oina lengdana lairi. Adubu karigumba kharadi mang takpa yaure
mase ngakpi senbiba ama changi haiba matam ase ngasidagi sahi lising mangaga sama tarama palgi mamangda thokhiba oigani haina panari matam aduda ningthi kabui khul laire haujikti mafam aduda kabui khul laitre adubu ngasi phawba ningthi khul ningthi kailong haina khangnari hairiba lupaibam ningthi khul salang then hairiba mafam ase kabui singna khundaramba itisik oiraba mafam ni amsong moirang kanglairon itisna saktaklaba salang then da yungliba nunggi angakpa wari sing amadi singsang pareng sing asida angakpana thallaba khubam sing kaya lairi laisem ngai nahau nong laisem ngai da lai pumna makining thau laining thau na laisem ba loiraba matamda masadagi saru maset ama kanak pai raukhat lauthoklaga laibakna taraga lairembi nupi ama semki nupi adugi thawai hapire yamna phajaba mapung marei faraba laisabi ama oire laisabi aduna laining thauda abung haina kaure abung haibadi kabuigida pokminaba mabung amadi sagai yek tinaba nupada kauba mingauni mingau aduna magi taloi oina lausinba ngamdre nupi adubu malem laikoi pung koihalle halaklaga abung haina kaure amuksu malem laikoi pung koihalle halaklaga abung haina amuksu kaurare amuksu koihalle ahumlak suba oina koiruraga halakpadadi yamna maru lukna ikai nungsiana baga loinana thot nauraba sumatpagi khonjelna apau haina kaurare apau haibadi sagai yek tinadaba nupada kauba mingauni madudagi laining thauna magi taloi oina lauduna masanipa tare nipan pokle matam khara lairaga laining thau magi matam sak loiraduna masak lot khibatare adunadi oiraga magi taloi lei mareldi masa singal hauba tare masa singdo mamaga leihore mamagi mi oire haiduna kapui mai mamagi mi haina khangakhi kaunakhi haibu wari ase kabui gi leisem ngai khunda ahan ba kabui khunda rol gi wari amadi laironda mayek seng na piri haibu wari asigi akupa amasung nunggi oibo wafamdi kabui puran haina mingthon ba lairikta mayek seng na laigani Manipur gi ariba lairik sing amadi puran singda kabuibu kapui haina mayek seng na irami poirei ton khunthokta kapui lamsang haina iri koklai thau mittera kaithel infana phongba lairik su kapui salang mai bagi mapok haina iri masina takpadi kabui hairiba mingase semjin sajinba mingnate asengba asumba kabui phurup ki mingni haibase mayek seng na takli aroibada Maidingu nongda lairen pakhang badagi ningthau khombagi hatak fauda lairam khiba phibam singi matang da wari mati ama muktamina se khaba amasung magi kanglupna kanglai pung mayon da palambagi khudam laijaram labasu maitrabak manipur haiba laibak ama sengbat khibagi puari khunma bi khibadi maidingu nongda lairen pakhang ba kumja kuntham doi kunthra mari dagi chamaga yangkhai mari dagi hau khibani haiba simadi isum summi Laitil gi wari sungbun bu thadok saramlaga taibang mapok maidingu nongda lairen pakhang bana mahaki pale mama nongda nongkhalembi lainung yabirok haina su khangna bagi Thaurang thausil kanglai maitrabak haiba leibak ama sem kibasi kumja kuntham doi kunthra mari dagini adudagi mathang leibak chaukhalak-tuna maidingu senbi kyambagi haktak tagidi haina humna panba masa matomta wail thaudajaba amasung masagi maning tamba ningthau panba leibak ama oirakhibani haibase puari na thamjabani maidingu nongda lairen pakhang bagi ngamkhai lamdam Maidingu nongda lairen pakhang bana khaba singbu tanthokraba matungda lingkhatkiba leibak masa asigi pak chauba amasung ngamkhai singi lamdam singdi awanglomda haukap singsang khunpham nga sengi singsang singmairomgi awanglomda sandokriba singsang dagina koirenggai lamdamda loibagi aroiba ngamkhai nongpoklomda khurai ahongpung haujiki telepati gi lamdamgi aroiba ngamkhai kharomda kawa lamdai pung Haujiki kawa kaithel gi khanong pokpangna kawa high school natraga higher secondary school gi campus manungda lairiba anemba leipunggi ngamkhai loiba amasung nongchuplomda takiel pat amasung langjing singdum yaubana koliba lamkan asimakhaini
सिंखोम पोई तोना मैत्रेबा के खानों पोकलोम द खम थेंग न लैबनी हाइबा लैनुंग खमनुंग लमदमगी कुंथोकलक्तुना कबो तंपाक फाउदुना मणिपुर की अकोइबद लैरिबा सिंगबुरोई तंबुरोई कया कोइरोबा मतुंगदा कंगलै पुंगमयोंदा कंगला फंबालगी दमक्ता नोंदा लाइरेन पाखंग बगा लांथेंगनबगी वारीदी थादोक्सरमले मैदिंगुसना लैम लैस्नाग लोइनना पालिंगै मतम मसागी सही यांखै मरी यांखै मंगा सुरकबा अस्वाइदा खाबसिंगना अमुक लांदारकपदगी मोइरांगदा सेंदुना कना खंगहंदना लैखिबगी मतांग अदुदगी मैतै लैम लैस्नाना नोंदा लाइरेन पाखंगबबु थीरुबगी मतांग सिमसु थादोक्सरमले अदुबु मैतै लैम लैस्नागी हैसिंबा खुजिन थौरांगना लानमी तेंगोन सेमगत्तुना खाबसिंगबु कंगलै पुंगमयोंदगी तांथोक्तुना नोंदा लाइरेन पाखंगबना मैत्रबाकी कंगलै फंबाल हंजिनजखी कुमजा सामगी यांखै मरीदा मैदिंगु नोंदा लाइरेन पाखंगबना नोंगाख्रबा मतुंगदा महाकी साजासिंगना लैबाक साउथोकनबा होनजरबसु मैदिंगु नाउथिंखों कुमजा सात्रुक हुमफुमदोइदगी सात्रेट हुमफुमदोइगी मतमदुदसु मैतै निंगथौजा लुवांग अंगोम खुमन सेलोई लंगमाई मोइरांग सेंगलै sarang laisang them khabangan ba amasung mangang asina singbase amana amagi makha ponadana lairami adubu mangang singdi maidingu nauthing khong na maithi ba piduna loi sansinki mangang singse loibi phawoi singda palami hai mangang singbu maithi ba pi ki haiduna nauthing khong bu mangang ngamba haina su kawi maidingu sigi maming asi hongnem yoi khunjau ba su kawi matungda amuk hanna nauthing khong na खरा खरा तक्सिलक्तुना थांगा कंबोंग सेंगलै बुलाक्सिन की सही कयामुकी मतुंग कुमजा लिसिंग सहूम कुंथ्रा मंगा मैदिंगु तेलहैबगी मतम ओइरंबा याई अदोइदगी दी खुटकन पांगन्ना लैरंबा खुमन निंगथौ लम याई काइखिनबना पानबा मतमदा खुमन लैपाकसे असुम असुम पिक्सलक्तुना मतोमता लिंगबा ngamlaktraदुना मैतै लैपाकता पुनसिन की हाइना खुमन निंगथौरे लंबुबा अमसुंग खुमल कंगलैरोंदा थेंगै सही सा मुकी मतुंग कुमजा लिसिंग सामरी कुंथ्रा निथोइदगी लिसिंग सामरी हुंफुतरेट मैदिंगु निंगथौ खोमबगी मतमदा अमुक लाक्सगे मैदिंगु सिना पालिंगै मतमदा मोइरांगा लान सोगनाबदसु मैतै सिंगना मोइरांग सिंगबु माइथीबा पीखी मैदिंगु निंगथौ खोमबना कबोदा लांदाबा सतख्रिंगैदा कुमजा लिसिंग सामरी निफुमदोय तांखुल सिंसांग पुंबना हौरक्तुना मैतै लैपाक्ता लांदाखिबा लैखी अदुबु मैतै लैमा अंगोम चनु लिंथोय ngambigi हैसिंगबा लालौना तांखुल सिंगबु लाक्सिनखी मैत्रबाक मणिपुर से जियोग्राफिकल गी मियेंगदा मपुम ओइना उजरबसु ngaliंगैगी सहिसा कयादा हाइबदी मैदिंगु नोंदा लायन पाखंगबदगी मैदिंगु निंगथौ खोमबा फावबा पुन्ना निंगथौरेन कुंथ्रा तरेट असे निंगथौ अमगी लैगाक मखादा लैरमदे हाइबसी मथक्ता पंजख्रे हाइरिबो मतमदो नोंचुपलोंगी लाइनिंग लाइसोनगी ममी सुक्तम तमद्री हाइना खल्ली अदुगी सुमथक्ता ब्राह्मण नत्रगा बामोल लाग्त्री मतमदुदा मैत्रबाक मणिपुरगी सिंग अमसुंग तमदा तादुना लैरमलेबा कांगलुप सिंग अमदी सलाई सिंग अमगा अमगा मुगनदुना लांथेंगनबा कोक कक्नदुना लुखा थानबगी सनबी लैरमदुनसु मैदिंगु सेनबी क्यामबगी सना हाक्तक्तगीदी मपुंग मरै फाबा लोइसंग लिंगदुना अमदी सैथाबा हापतुना मपुम ओइना मनिंग मखा तम्बा निंगथौ पानबा लैबाक हाइबदो ओइरक्खी मतंग असिदा मनिंग तम्बा हाइबसे नोंपोक अमसुंग नोंचुप लमगी मखादा लैरमबगी वाफम नत्ते मैत्रबाक असिदा खुंदा लैतारिबा सलाइसिंग अमदी तोंगान तोंगान बा कांगलुपसिंग कया से मैदिंगु नोंदा लाइरेन पाखंगबना सेमगत चखिबा पोइरै मैतै लैपाकता पुनसिनदुना मपुंग फाबा ओइखी हाइबनी।